Y lo tuve que traer acá, porque si no, está durmiendo todo el día o se escapa para pelearse con los gatos de la otra cuadra. A alguien habrá salido, ¿no? La dueña puede ser. Yo no soy peleadora. No, claro, pero sí le gusta tirar alguna bombita de vez en cuando, ¿no? ¿Lo decís por lo de ayer? Sí, Augusta. Estás enojada conmigo, ¿verdad? Sí. Bueno, no lo hice con mala intención, pero me salió mal, perdóname. Sí, no, yo la perdono, pero yo pensé que había entendido un poco más cuál era mi situación. Sí, ya sé, tenés razón. Juan también se enojó. Y si no es para menos. Supongo que con Serena también se enojó porque, bueno, ella de alguna manera me ayudó llevándoselo de acá, ¿no? Cosa que seguramente no le costó en lo más mínimo. Ay, pobre chica. ¿Pobre chica? Sí, no es mala, no. Ahora que Juan se fue y que vos estás a punto de casarse, ella se ofreció para quedarse conmigo. ¿Cómo que Juan se fue? Sí, se fue. Se fue a la casa que tiene César en las afueras. No está nada bien, José. Nada bien. Como la luna sin sol, como la música sin el silencio, como los sueños sin amor, como querer caminar sin suelo. Siento que nada soy, nada sin vos. Si pudiera entregarte mi amor, si pudiera ser parte de tu cielo, si pudieras confiar, vencer el miedo, si pudiera llevarte a volar, si pudiera entregarte mi amor, si pudiera curarte las heridas, si pudiera sentir que a pesar de los dos ya soy parte de tu vida. Siento que nada soy, como el placer sin dolor, como la luz sin la oscuridad, como forzar el amor, como la risa sin lágrimas. Siento que nada soy, nada sin vos. Si pudiera entregarte mi amor, si pudiera ser parte de tu cielo, si pudieras confiar, vencer el miedo, si pudiera llevarte a volar, si pudiera entregarte mi amor, si pudiera curarte las heridas, si pudiera sentir que a pesar de los dos ya soy parte. ¿Dónde estás, Juan? ¿Dónde te metiste? Uy, perdón, no sabía que estabas acá. ¿Estás durmiendo? ¿Qué te importa? ¿Qué te pasa? ¿Estás alterada por tu casamiento? ¿Estás nerviosa? Bueno, cuando te vayas cerrar muy bien la puerta, gracias. Ay, pobrecita, es por los preparativos de la boda. Quédate tranquila, porque esto ya pasa, ya falta poquito, después ya te casás, todo rápido. ¿Qué no te vayas? ¿Tu marido está mejor? Futuro marido. Ella... ¡Opa! Qué nerviosa que estás. Cuidado, se te cayó el celular. Chao. Connie, ¿estás con César? Pásamelo. Hola, César. Necesito que me digas dónde está Juan.
Ya sé que te dijo que no quiere que nadie lo moleste, pero vos sabés perfectamente que yo no soy nadie. Así que te pido por favor que me pases la dirección en donde está. Te lo pido por favor, César, necesito verlo. Como la luna sin sol, como la música sin el silencio, como los sueños sin amor. Necesitaba verte. ¿Por qué me dejaste? Yo nunca te dejé, Josefina. Simplemente me alejé porque me parecía que no iba a poder resistir estar cerca tuyo, sabiendo todo lo que vos ibas a vivir. Jamás hubiera querido estar lejos de vos, todo lo contrario. Me tenés acá ahora. Como la luna sin sol. Pudiera entregarte mi amor, si pudiera ser parte de tu cielo, si pudieras confiar, vencer el miedo, si pudiera llevarte a volar, si pudiera entregarte mi amor, si pudiera curarte las heridas, si pudiera sentir que a pesar de los dos ya soy parte de tu vida, siento que nada soy. Como el placer sin dolor, como la luz sin la oscuridad, como forzar el amor, como la risa sin lágrimas, siento que nada soy. Nada, nada, nada sin vos. Si pudiera entregarte mi amor, si pudiera ser parte de tu cielo, si pudieras confiar, vencer el miedo, si pudiera llevarte a volar, si pudiera entregarte mi amor, si pudiera curarte las heridas, si pudiera... Como la luna sin sol, como la música sin el silencio, como los sueños sin amor, como querer caminar sin suelo, siento que nada soy, nada, nada sin vos. Si pudiera entregarte mi amor, si pudiera ser parte de tu cielo, si pudieras confiar, vencer el miedo, si pudiera llevarte a volar, si pudiera entregarte mi amor, si pudiera curarte las heridas, si pudiera sentir que a pesar de los dos ya soy parte de tu vida, siento que nada soy. Como el placer sin dolor, como la luz sin la oscuridad, como forzar el amor, como la risa sin lágrimas, siento que nada soy, nada, nada.